me llamo Tito de CrossFit Escipión y voy a hacer WOT 1, categoría máster de Battle Mediterránea. Barra, 20 kilos, ¿vale? Y 20 kilos a cada lado, 20 por aquí y 20 por ahí, ¿vale? 5 minutos, ¿vale? Y empezaré, no se ve. Pero está grabando. Está grabando. La batería le das al start. Vale. Me vas diciendo que vale al start. Pongo magnesio. 10 rondas, Tito. No empieces fuerte, 10 rondas. Mantén un ritmo, ¿vale? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, va. Tito, bien, vas bien, sigue así, no bajes ni subas de ritmo. Cuando acabes esta te quedarán 8. Vas muy bien. 2, 3. Cinco. 4 minutos, Tito. 3, 1, 2. Te quedan 7 rondas y vas muy bien de tiempo. Venga. Y 5, va. 1, 2 y 3. Bien, Tito. Venga. Te quedan 6. Vas muy bien, Tito. 2, 3. No aprietes, Tito. 4. No pinches. Ahora es mantener este ritmo. Y 5, va. 3 minutos. 1, 2, 3. Venga. 1. Bien, Tito. Has hecho... Me quedan 5, ¿eh? Si has hecho la mitad, 5. 2, 3, 4 y 5. Te queda la mitad de tiempo, Tito, vas muy bien. No, ahora no tienes que pinchar. ¿Ves, Fer? 1, 2 y 3. Coge aire, 3 segundos. Tranqui. Venga. 1. Te quedan 4, Tito, ya está. 2. Va. 3. 4. Y 5. Venga, coge aire. Venga, respira. 2 y 3. Venga, 1. Venga, va. Y 2. Venga, Tito, te quedan. Vas muy bien, quedan 3. 1. 2. Te quedan 3 y tienes 1 minuto y medio para llegar a las 10. 3. Vas muy bien, no pinches ahora. 4. Cuando acabes esta, te quedarán 2. Va. Ya la acabas y ahora te quedarán 2. Si tienes 1 minuto y 10 por delante, Tito. 1. Venga, otra. Ya está, Tito. 1 minuto tienes que hacer 2 para llegar a las 10. 1. Va. 2. Venga, va otro. 3.
4 y 5. Va. Venga, va. Ahora es cuando tienes que no bajar el ritmo, ¿eh? Venga, va. 1 y 2. Venga, va. Venga. Ahora ya la última, Tito, va por la décima. Va. 2, 3, 4. Venga, va, Tito. Y 5, otra. Va. Venga, va. Venga, va. 1, 2, 3. Va. Va. 1. La última, va. Venga, va. Haz algún marchi más. Venga, 1. Los 5 marchis. 2. Venga, va, otro. 3. Otro. Pero